Fáilte romhaibh ar ais go Foghlaimímis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Leibhéal A1 Topaic 9, Rannóg 12 An Banc Teanga. Level A1 Topic 9, Section 12 The Language Bank. An catagóir ceart, the correct category. Léigh na teidil sa ghreille thíos. Read the titles in the grid below. Baineann siad le cineálacha bia agus dí agus nósanna itheacháin. They relate to different types of food and different types of eating habits. An catagóir ceart, the correct category. Bia, deoch, orgánach, so organic food and drink. Veigeiteoir, a vegetarian. Veigeán, a vegan. Déantús Éireannach faoi ráthaíocht, guaranteed Irish or guaranteed made in Ireland. Ansin, scríobh na cineálacha bia a cheapann tú a théann le gach ceann acu faoi teideal cuí. In the spaces provided, write the food that you think matches the heading. Freagair na ceisteanna seo a leanas. Answer the following questions. An veigeiteoir tú? An véigean tú? An itheann tú feoil? An itheann tú iasc? An gceannaíonn tú bia orgánach? An gceannaíonn tú bia de dhéantús Éireannach faoi ráthaíocht? Cad é Guaranteed Spanish as Gaeilge? Cad é Guaranteed French as Gaeilge? Bia an domhain, Food of the world. Freagair na ceisteanna seo a leanas. Answer the following questions. An itheann tú bia Iodálach? An ólann tú fíon Iodálach? An itheann tú bia Francach? An ólann tú seaimpéin Fhrancach? An itheann tú bia Síneach? An itheann tú bia Meiriceánach? An itheann tú bia traidisiúnta na hÉireann? An itheann tú bia Spáinneach? Scríobh amach na cineálacha bia a fhaightear sna bialanna seo a leanas. Write out the kinds of food found in the restaurants below. Bain úsáid as foclóir. Use a dictionary. And there's lots of dictionaries online. You've got teanglann.ie, folklore.ie, téarma.ie. Scríobh fir, firinscneach, nó bain, baininscneach, idir lúibíní in aice le gach ainmfhocal. Write fir for firinscneach, masculine, or bain, baininscneach, feminine, in brackets beside the words. Féach ar na samplaí thíos. Look at the examples before. Píotsa, firinscneach, rís, baininscneach. An inscne cheart, the correct gender. Líon na bearnaí leis na bhfocal ceart i ngach ceann de na habairtí seo a leanas. Fill in the blanks with the correct word in each of the following sentences. Uimhir 1, Ba mhaith liom dán le do thoil. Uimhir 2, Is maith liom. Uimhir 3, Tá seo blasta. Uimhir 4, Ar mhaith leat seo? Uimhir 5, Níl fuar. Uimhir 6, Cá bhfuil? Uimhir 7, Ní maith liom seo. Uimhir 8, Cá bhfuil? Tá caife deas ann. Líon isteach an ghreille seo mar chabhair duit féin amach anseo. Tá cuid de déanta duit. Fill in this grid to help you from now on. Some of it is done for you. So what are the changes that you make to the initial vowels and consonants depending on whether a noun is? is masculine or feminine. An t-ordú ceart, the correct order. Tá grúpa cairde ag dul amach le haghaidh dinnéir. A group of friends are out for dinner. Meaitseáil an t-ordú ceart leis an duine ceart thíos. Match the correct order to the correct person below. Scríobh ainm an duine in aice leis an ordú cuí. Write the name of the person beside the correct order. Agus do chairde and your friends. Cillian, Is breá liom feoil, is mise an tiománaí anocht. Luigi, Is veigeatóir mé. Sinéad, Is maith liom glasraí agus is veigeán mé. Antoinette, Ithim gach cineál bia agus tá ocras orm. Liam, Is maith liom feoil, níl ocras orm, tá tart orm. Siobhán, Ní ithim ach bia de dhéantús Éireannach faoi ráthaíocht amháin. Na horduithe. The orders. Ba mhaith liom gloine uisce agus pionta beorach le do thoil. Ba mhaith liom sailéad Caesar agus arán gairleoige le cáis le do thoil. Ba mhaith liom feoil, glasraí, prátaí, arán donn agus gloine fíona le do thoil. Ba mhaith liom anraith glasraí agus arán donn le déantús baile le do thoil. Ba mhaith liom glasraí agus rís le do thoil. Ba mhaith liom feoil, glasraí, rís agus gloine bainne le do thoil. Bíodh bia agat liom, have food with me. Ba mhaith leat páirt a ghlacadh i gclár teilifíse nua ar TG4, bíodh bia agat liom. You would like to take part in a new television show on TG4 called Bíodh Bia Agat Liom. Caithfidh tú biachlár a chumadh agus foirm iarratais a líonadh isteach. You must create a menu and fill in an application form. Go n-éirí leat! Good luck! Agus seo do bhiachlár, líon isteach é. Agus an fhoirm iarratais. Ainm, your name, áit chónaithe, where you live, aois, your age, uimhir theileafóin, phone number, stádas pósta agus clann, family and marital status, cur síos ar do theach nó árasán, description of your house or apartment, caitheamh aimsire, pastimes, ithim, what do you eat, ní ithim, what you don't eat, ólaim, what you like to drink, ní ólaim, what you don't like to drink, and seol do bhiachlár agus d'fhoirm iarratais chuig Bíodh Bia Agat Liom at tg4.ie. Go n-éirí libh! An Phróifíl Fhíorúil, Aonad 9, A Virtual Profile, Unit 9. An Próifíl Fhíorúil. Chruthaigh tú próifíl fhíorúil ar deireadh Aonad 1. So you created a virtual profile at the end of topic 1. Cuirfimid leis an bpróifíl tar éis gach aonad nua, we will add to the profile after every new unit. Is féidir leat úsáid a bhaint as an eolas atá sa phróifíl fhíorúil chun cleachtadh a dhéanamh ar tú féin a chur in aithne do dhuine. So you can use the information on your virtual profile to practice introducing yourself to other people. Ní gá duit do shonraí pearsanta a úsáid, you don't have to use your personal details or information, d'fhéadfá do shamhlaíocht a úsáid agus próifíl bhréagach a chruthú, so you can use your imagination and create a false profile. This is just to give you practice. Líon isteach do rogha bia, so fill in your food choices. Mar shampla, ithim glasraí ach ní ithim feoil. Agus anois, an Banc Teanga, na freagraí. And now the answers. An inscne cheart. Uimhir a haon, Ba mhaith liom an t-arán donn le do thoil. Is maith liom an mhilseog. Tá an bia seo blasta. Ar mhaith leat an fheoil seo? Níl an t-uisce fuar. Cá bhfuil an cupán? Ní maith liom an bhialann seo. Cá bhfuil an amharclann? Tá caife deas ann. Agus seo iad na freagraí, na litreacha, C, B, uimhir 3, B, uimhir 4, A, uimhir 5, B, uimhir 6, A, uimhir 7, C, uimhir 8, B. Agus an ghreille and the grid. So cuireann tú séimhiú ar focal baininscneach agus cuireann tú T, fleiscín, roimh focal firinscneach a tosaíonn le gutaí. You put a T hyphen in front of a masculine noun that starts with a vowel, and feminine nouns take a séimhiú after the article an. Agus na horduithe, the orders, Uimhir a haon, Ba mhaith liom gloine uisce agus pionta beorach, le do thoil, Liam. Ba mhaith liom sailéad Caesar agus arán gairleoige le cáis le do thoil, Luigi. Ba mhaith liom feoil, glasraí, prátaí, arán donn agus gloine fíona le do thoil, Antoinette. Uimhir 4, Ba mhaith liom anraith, glasraí agus arán donn le déantús baile le do thoil. Siobhán. Ba mhaith liom glasraí agus rís le do thoil. Sinéad. Ba mhaith liom feoil, glasraí, rís agus gloine bainne le do thoil. Cillian. Agus na huimhreacha, 1, Liam, 2, Luigi, 3, Antoinette, 4, Siobhán, 5, Sinéad, 6, Cillian. Tá na nótaí agus bileoga oibre le fáil in éineacht le comhaid fuaime agus nascanna Quizlet, suíomh luaschártaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.